Bye, babe. Chance. Hayibo Eli, ukhetha usenzele enye ikofu ngosendikwenzele. Okuba uqumbile 3 weeks yonke. Akho nto yenzekayo masiphakathi kwam nonguye. Hayi babe, ndimozolala ekhawutshini namhlanje. Three days later. Into engekho bhuti okanye uyithande ndiyibonayo? Bengicela inamba yakho. 079 11 45 318. Ima ithini? 079 11 45 318. Yifowunela kaloku. Itheni ayiphumeli nje. Yhu, awuna ne-airtime le? Ya inoba na airtime. Uhlela phi sisi? Hlala ngapha kwesistrato. Hayi uhlala pha kufutshane? He, utsho uba ufuna uzondibona? Cause yacaca ubuxozekiwe. Okay, ndizazokubona. Okay, undifowunele ke kuqala. Sure. The following day. Xa ubuyithele noseqale ngayo yakho, ubuyithathela ntoni? Ke sidisi zoxabisana nawe ngoku, zoxabisana nawe. Uzibona umdala kumqonda koyika, yiza lo tatakho. Ndandibetha nonke mna kule nto lezi, ndandibetha nonke. Ke ngoku wena, uze umane uze egeyithini. He, hayi ke ngongena endlini. Yho, ndenze sifuthufuthi ke lo. Kanjani amanzi pha? Amanzi.
Awubhanqa nangamanzi phaa. Oh. Uyaqhaleka phela. Oh, enkosi. Ubuthamba bani igama lakho? Ndingu-Eli. Oh, okay ke. A few inches later. Uyabona mna andifuni uyibondele ikhosteresi. Ndiphuma kwirelationship zintathu. Indlela yokuqala ndayilahla bana isepi yam ndifike khona bendibeke kuyo. Ebeyisusa isepi yam ezayenza ntoni? Mbetha ngovuke ICU andenza njalo kaloku mna. Yo, uyamana ke lo wesibini hayi ke na kwenza because wayithetha akho ndoda indi kanje ngethandithethe. Ndiyafuna umanye ndimamele bandiyathetha listen njengothetha ngayo ndiyabila. Yo hayi ke sarame sokugqibela ndinayisisiyoyo sana into emathileyo ephithizelayo ethi bandithi itsibe yokuqala eyo kalo ndiyafuna umanyela but yeyi weyibaxa brothers ndamthi vava ngeempama zambini wethu. Yewethu Eli usatya apha? A lot of boring math later. Mamela man sen ne. Baby, man, dim man undu beyo. Okay, kau thetha. Okay, sen. Joma sen ne. Kolwambo lwethu lapha eGolden Bay. Ilumandi kakhulu nami ndiyathemba ubuyonwa. Khamna ndendamosha phangi. Kumsahla ugqibela. Ayikho into bendibona pha. Ndiyazi ubumsulwa. Hayi man baby, ingxaki yakum yabo ndim loyo wa. Thando lwami. Ndiyayazi uba uyandithanda. Nami ndiyakuthanda. Qha nje ngokungaqondi kwami. Umtshana nenza mfowunela ngixeba be right endawo kum. Thembile sanda sami soze undimoshe wena.